Umzekeliso wentsimi enobutyebi nowomrhwebi owafumana iperile enexabiso nowomnatha. Kanjalo ubukumkani bamazulu bufana nobutyebi obufihlwe entsimini, athe umntu akubufumana wabufihla, aze ngenxa yovuyo lwakhe aye athengise ngento zonke anazo ayithenge loo ntsimi. Kanjalo ubukumkani bamazulu bufana nomrhwebi efuna iiperile ezintle, owathi ke akuyifumana iperile inye exabisa 100, wemka waya wonanisa ngento zonke abenazo wayithenga. Kanjalo ubukumkani bamazulu bufana nomnatha owaphoswa elwandle wahlanganisa kwiintlobo zonke, abathe wakuzala bawurholela elunxwemeni. Ke bakuhlala phantsi bazibuthela ezintle ezityeni, bazilahla ke ezimbi. Kuya kuba njalo ekuphelisweni kwephakade eli, ziya kuphuma izithunywa zezulu zibakhethe abangendawo phakathi kwamalungisa, zibaphose ezikweni lomlilo, khona apho kuya kubakho ukulila nokutshixiza kwamazinyo. Athi kubo uYesu, "Niziqondile na zonke ezi ndawo?" Bathi kuye, "Ewe Nkosi." Wathi ke kubo, "Ngenxa yoko, umbhali wonke ofundiselwe ebukumkanini bamazulu ufana nomntu ongumninindlu, orhola ebuncwaneni bakhe izinto ezintsha kwanezindala." UYesu uyadelelwa eNazaretha. Kwathi akuyigqiba uYesu le mizekeliso, wanduluka khona apho. Akufika kwelakowabo wabafundisa endlwini yabo yesikhongo, ngokokude bakhwankqiswe bathi, "Lo ubuzuze phi na obulumko nale misebenzi yamandla? Lo asinguye na unyana wengcibi yokwakha, unina akuthiwa nanguMariya, nabazalwane bakhe asingooYakobi noYose, nooSimoni noYuda yini na, noodade bakhe abakuthi apha bonke na? Uzizuze phi na phofu lo zonke ezi zinto?" Baye bekhubeka kuye. Wathi ke uYesu kubo, "Umprofeti akaswele mbeko ungekhona kowabo nakokwabo." Akenza imisebenzi emininzi yamandla khona apho ngenxa yokungakholwa kwabo. Ukunqunyulwa kwentloko kaYohane uMbhaptizi. Ngelo xesha uHerode, umphathi wesahlulo sesine selizwe, waluva udaba lukaYesu. Wathi kubakhonzi bakhe, "Lo nguYohane uMbhaptizi, yena uvukile kwabafileyo, ngenxa yoko le misebenzi yamandla iyasebenza kuye." Kuba uHerode wambamba uYohane, wambopha, wamfaka entolongweni ngenxa kaHerodiya, umfazi kaFilipi, uninawa wakhe, kuba wayethe uYohane kuye, "Akavumelekile ukuba ube naye." Wathi efuna ukumbulala woyika abantu, ngokuba babebambe ukuthi ungumprofeti. Ke kaloku bakubona ukuba kwenziwa isikhumbuzo sokuzalwa kukaHerode, yathi intombi kaHerodiya yangqungqa esazulwini yamkholisa uHerode. Ekuthe ke koko wayithembisa ngesifungo ukuba woyinika oko ingakucelayo. Ke yona iqhutywe ngunina, yathi, "Ndinike apha ngesitya intloko kaYohane uMbhaptizi." Wesuka ukumkani waba buhlungu ke ngenxa yezifungo ezo nangenxa yabo babehleli ngasesithebeni naye, watsho ukuthi mayinikwe. Wasusa umntu wanqumla uYohane intloko entolongweni apho. Yaziswa intloko yakhe ngesitya, yanikwa intombazana leyo, yathi yona yayisa kunina. Bafika abafundi bakhe, basithabatha isidumbu, basingcwaba, baya babikela uYesu. Ukutyiswa kwama-5,000. Evile ke uYesu wemka apho ngomkhombe waya endaweni eyintlango eyedwa. Zivile ke izihlwele zamlandela ngeenyawo zivela emizini. Ephumile kuYesu wabona into eninzi yabantu, wasikwa yimfesane ngabo, wayiphilisa imililo yabo. Kuthe ke kwakuhlwa
beza kuye abafundi bakhe besithi, "Le ndawo iyintlango, kanjalo ilixa liselidlule. Zindulule izihlwele, zimke ziye emizaneni, zizithengele ukudla." Uthe ke kubo uYesu, "Akufuneki ukuba zimke, zipheni nina zitye." Bathi ke bona kuye, "Asinanto apha, ingezizo izonka ezihlanu neentlanzi ezimbini." Wathi ke yena, "Ziziseni kum apha." Wathi izihlwele mazingxengxe phantsi engceni, wazithabatha izonka zozihlanu neentlanzi ezimbini, wathi ekhangele ezulwini, wasikelela, waqhekeza, wazinika abafundi izonka ezo. Ke abafundi banika izihlwele. Badla bonke, bahlutha, basusa amaqhekeza aseleyo, zali12 izitya zizele. Ke kaloku abo babesidla babengamadoda akumawaka 5,000 ngaphandle kwabafazi nabantwana. UYesu uhamba phezu kolwandle. Waza uYesu wabanyanzela kwa oko abafundi bakhe ukuba bangene emkhombeni, bamandulele aye phesheya, lo gama azindululayo izihlwele yena. Ezindulule ke izihlwele, wenyuka intaba ngasese ukuba athandaze, kwahlwa ke ekhona apho yedwa. Ke kaloku umkhombe ubuseluphakathi kolwandle, untsilwa ngamaza, kuba umoya ubuvela ngaphambili. Kuthe ke ngowesine umlindo wobusuku, wasuka waya kubo uYesu ehamba phezu kolwandle. Bathe bakumbona abafundi ehamba phezu kolwandle, bakhathazeka, besithi ngumshologu, bakhaliswa kukoyika. Wathetha ke kwa oko uYesu kubo esithi, "Yomelelani, ndim, musani ukoyika." UPetros wamphendula ke wathi, "Nkosi, ukuba nguwe, yitsho ndize kuwe, ndihamba phezu kwamanzi." Wathi ke yena, "Yiza." Ehlile uPetros emkhombeni, wahamba phezu kwamanzi esiya kuYesu. Ke kaloku ebona umoya unamandla, woyika, waza eqala ukutshona, wakhala esithi, "Nkosi, ndisindise." Wasolula kwangoko ke isandla uYesu, wambamba, wathi kuye, "Ehla wena ulukholo oluncinane, uthandabuzelani na?" Bakungena emkhombeni, wadamba umoya. Bazile ke abo basemkhombeni, baqubutha kuye besithi, "Inyaniso unguNyana kaThixo." Bakuwela bafika emhlabeni waseGenesaretha. Emazile amadoda aloo ndawo, athumela kuwo wonke lo mmandla, bazisa kuye bonke abafayo, bambongoza ukuba bachukumise nje kodwa intshinga yengubo yakhe, baza bona abayichukumisayo baphiliswa kanye. Isithethe samanyange. Bafike oko kuYesu abaseYerusalem ababhali nabaFarisi besithi, "Kungani na ukuba abafundi bakho besigqithe isithethe samanyange, kuba abazihlambi izandla zabo xa badla isonka?" Waphendula ke yena wathi kubo, "Nani, kungani na ukuba niwugqithe umthetho kaThixo ngenxa yezithethe zenu? Kuba uThixo wawisa umthetho esithi, 'Mbeke uyihlo nonyoko,' wathi kanjalo, 'Omthethela okubi uyise nokuba ingunina makafe ukufa.' Ke nina nithi, 'Othe kuyise nokuba kukunina iselungumnikelo kuThixo.' Into onge uba uncedwa ngayo ndim. Ukholisile, akasayi kuba sambeka uyise nokuba ngunina. Niwuphangile ke igunya umthetho kaThixo ngenxa yesithethe senu. Bahanani sindini, watyapha ukuprofeta ngani u-Isaya esithi, 'Aba bantu basondela kum ngomlomo wabo, bandibeke ngemilebe yomlomo wabo, kanti intliziyo yabo ikude le kum. Bafumana ke bendihlonela, befundisa iimfundiso eziyimithetho yabantu.'" Wayibizela kuye indimbane, wathi kubo, "Phulaphulani niqonde. Asikokungena
emlonyeni okumenza enqambe umntu, ke okuphuma emlonyeni kuko oko kumenza enqambe umntu. Baza abafundi bakhe bathi kuye, "Uyazi na ukuba abaFarisi bathe bakuliva elo zwi bakhubeka?" Waphendula ke wathi, "Zonke izityalo ezingatyalwanga nguBawo wasemazulwini ziya kuncothulwa. Bayekeni, ngabakhokeli beemfama abakwazimfama. Ke kaloku xa sukuba imfama ikhokela imfama, zombini ziyakweyela emadini." Waphendula ke uPetros wathi kuye, "Sixelele lo mzekeliso." Wathi ke yena uYesu, "Anikabi nakuqonda na nani nangoku? Anikaqiqi na ukuba konke okungena emlonyeni kusinga esiswini ize kulahlelwe endaweni esese? Ke zona izinto eziphuma emlonyeni ziphuma kuyo intliziyo, zizo ezo ezimenza enqambe umntu. Kuba kuyo intliziyo kuphuma izicamango ezingendawo, okubulala, okukrexeza, omibulo, obusela, okungqina, ubuxoki, okunyelisa. Zizo ezo zinto ezimenza enqambe umntu. Kodwa kona ukudla ngezandla ezingahlanjwanga akumenzi enqambe umntu." Umkanenekazi. Ephumile khona apho, uYesu wasinga kwimida yaseTire neSidoni. Kwathi thu umkanenekazi evela kuloo mida ekhala esithi, "Ndenzele inceba, Nkosi, Nyana kaDavide, intombi yam iphethwe yidimoni kakubi." Akamphendula ke nelizwi eli. Beza abafundi bakhe bamcela besithi, "Mndulule ukuba usilandela ekhala." Waphendula ke yena wathi, "Ndithunywe kwizimvu ezilahlekileyo zendlu kaSirayeli zodwa." Weza ke waqubуда kuye esithi, "Nkosi, ndisize." Uphendule ke wathi, "Asinto intle ukusithabatha isonka sabantwana siphoswe ezinjaneni." Wathi ke yena, "Ewe Nkosi, kuba neenjana zidla kwimvuthuluka eziwa etafileni yabaninizo." Waza ke waphendula uYesu wathi kuye, "Mfazi, lukhulu ukholo lwakho, makwenzeke kuwe njengokuthanda kwakho." Yaphiliswa intombi yakhe kwangelo lixa. Ukutyiswa kwama-4,000. Esukile apho uYesu weza ngaselwandle lwaseGalili, wenyuka intaba, wahlala phantsi khona. Kweza kuye izihlwele ezininzi, zinazo iziqhwala, iimfama, izidenge, izilima nabanye abaninzi. Zababeka phantsi ezinyaweni zikaYesu, wabaphilisa. Zade zamangaliswa izihlwele ezo, zakubona izidenge zithetha, izilima ziphilile, iziqhwala zihamba, neemfama zibona, zamzukisa uThixo kaSirayeli. Ebabizele ke kuye uYesu abafundi bakhe, wathi, "Ndisikwa yimfesane ngenxa yesihlwele, ngokuba sekuntsuku 3 behleli nam, bengenanto bangayidlayo. Ukuthi ke ndibandulule bengadlanga, andikuthandi." Hleze batyhafe endleleni. Bathi kuye abafundi bakhe, "Sozizuza phi na entlango apha izonka ezingade zihluthise izihlwele ezingakanani?" Athi kubo uYesu, "Zingaphi na izonka eninazo?" Ke bona zisixhenxe neentlanzana ezimbalwa. Wathi kwizihlwele mazihlale phantsi emhlabeni. Wazithabatha ke izonka zosixhenxe neentlanzi, wabulela, waqhekeza, wanika abafundi bakhe. Abafundi ke banika izihlwele, badla bonke bahlutha, basusa amaqhekeza aseleyo, iingubo ezazisixhenxe zizele. Ke kaloku abo babesidla babengama-4,000 amadoda, ngaphandle kwabafazi nabantwana. Ezindulule izihlwele, wangena emkhombeni, weza emacaleni aseMagadala. Igwele labaFarisi. Baze bafika abaFarisi nabaSadusi, bathi bemlinga bacela ukuba ababonise umqondiso ophuma emazulwini. Waphendula ke wathi kubo, "Ngokuhlwa nithi liyakusa, kuba izulu limlilo ukuba bomvu,
kananjalo kusasa nithi namhla luqhwithela, kuba izulu limlilo ukuba bomvu lisibekele. Bana nisindini, nikwazi nje ukubucalula ubuso bezulu. Eyona imiqondiso yamaxesha aninako na ukuyicalula? Isizukulwana esingendawo esikrexezayo singxamele umqondiso, kanti asiyi kunikwa mqondiso, ingenguwo umqondiso kaYona umprofeti wabashiya wemka. Bakufika ke abafundi bakhe ngaphesheya, bathi kanti bakulibele ukuphatha izonga. Wathi ke uYesu kubo, "Liqaleni nililumkele igwele labaFarisi nabaSadusi." Baye ke bona becamanga phakathi kwabo, besithi, "Utsho ngokuba singaphathanga zonga." Ekwazi oko uYesu wathi kubo, "Ehlani nina balukhwe luncinane, yini na ukuba nicamange phakathi kwenu ngokuba ningaphathanga zonga? Anikaqiqi na? Anizikhumbuli na izonga ezi-5 zamawaka ama-5, nokuba zazingaphi na izitya enazithabathayo? Kwanezonga ezi-7 zamawaka ama-4, nokuba zazingaphi na iingobozi enazithabathayo? Yini na le nto ningayiqiqiyo ukuba bendingatsho ngasonga, ukuthi kuni manililumkele igwele labaFarisi nabaSadusi? Bandula ukuqonda ukuba ubengatsho ukuthi mabamlumkele igwele lesonka, ubesithi mabamlumkele imfundiso yabaFarisi nabaSadusi. UPetros uvuma ukuba uYesu unguKristu. Akufika uYesu emacaleni aseKesareya yakwaFilipi, wababuza abafundi bakhe esithi, "Bathi abantu ndingubani na mna, Nyana womntu?" Bathi ke bona, inxenye ithi, "UnguYohane uMbhaptizi," abanye bathi, "UnguEliya," bambi bathi, "UnguYeremiya, mhlawumbi ungomnye wakubaprofeti." Athi kubo, "Ke nina nithi ndingubani na?" Waphendula ke uSimon Petros wathi, "Wena unguye uKristu, uNyana kaThixo ophilileyo." Waphendula uYesu wathi kuye, "Unoyolo, Simon kaYona, ngokuba akutyhilelwanga oko yinyama negazi, ukutyhilelwe nguBawo osemazulwini. Nam ke ndithi kuwe, unguPetros wena, ndiyakulakhela phezu kolulwalwa ibandla lam, namasango labafileyo akayokuloyisa. Ndiyakunika izithixo zobukumkani bamazulu. Kuthi ke othe wakubopha emhlabeni, kubopheke emazulwini. Kuthi othe wakukhulula emhlabeni, kukhululeke emazulwini." Wabayala abafundi bakhe ukuba bangaxeleli bani ukuba yena unguYesu Kristu. UYesu uxela kwangaphambili ukufa nokuvuka kwakhe. Waxalela kwelo xa uYesu ukubabonisa abafundi bakhe okokuba umele ukuba aye eYerusalem, eve ubunzima obukhulu kuwo amadoda amakhulu nababingeleli abakhulu nababhali, abulawe, athi ngomhla wesithathu avuke. Wathi uPetros emthabathele kuye, waqala ukumkhalimela esithi, "Makube camagu kuwe, Nkosi, oko akuyi kukha kubekho kuwe." Wajika ke wathi kuPetros, "Suka uye emva kwam, Sathana. Usisikhubekiso kum, ngokuba ungazinyamekeli ezikaThixo izinto, unyamekela ezabantu." Ukuzincama. Wandula wathi uYesu kubafundi bakhe, "Ukuba kukho othanda ukundilandela, makazincame ngokwakhe, awuthwale umnqamlezo wakhe andilandele. Kuba othe wathanda ukuwusindisa umphefumlo wakhe, wolahlekelwa nguwo. Ke othe wawulahla umphefumlo wakhe ngenxa yam, wowufumana. Kuba kumnceda ntoni na umntu ukuba uthe wazuza ihlabathi liphela, waze wonakalelwa ke ngumphefumlo wakhe? Okanye worhola ntoni na umntu ibe sisananelo somphefumlo wakhe? Kuba uNyana womntu uza kuza esebuqhaqhawuleni boyise, enezithunywa zakhe, andule ukubavuza bonke ngabanye
ngokokwenza kwabo. Inene ndithi kuni, kwabemiyo apha kukho abangayi kukho beve kufa, bade bambone uNyana womntu esiza esebukumkanini bakhe. Ukwenziwa kumila kumbi kukaYesu. Uthi uYesu emveni kweentsuku ezintandathu athabathe uPetros noYohane noYakobi, umzalwane wakhe, abanyuse baye entabeni ephakamileyo bebodwa. Wenziwa waba kumila kumbi phambi kwabo. Bathi ubuso bakhe bakhazimla njengelanga, zasuka ke iingubo zakhe zamhlobe njengokukhanya. Nanko kubonakala kubo uMoses noEliya bethetha naye. Waphendula ke uPetros wathi kuYesu, "Nkosi, kulungile ukuba sibe lapha. Ukuba uyathanda, masenze apha iminqoba ibe mithathu, omnye ube ngowakho, omnye ube ngokaMoses, omnye ube ngokaEliya." Kuthe esathetha kwathi gqi ilifu elikhanyayo labenzela ithinzi, nalo ilizwi liphuma efini apho lisithi, "Lo ngunyana wam oyintanda, endikholisiweyo nguye, mveni yena." Bathi abafundi bakuva oko bawa ngobuso babo, boyika kakhulu. Akufika uYesu wabachukumisa wathi, "Vukani, ningoyiki." Bathe ke bawuphakamisa amehlo abo, ababona mntu, yanguYesu yedwa. Bakubona ukuba bayehla entabeni apho, wabawisela umthetho uYesu esithi, "Ize ningawuxeli bani umbono lo, ade avuke kwabafileyo uNyana womntu." Bambuza abafundi bakhe besithi, "Yini na phofu ukuba ababhali bathi uEliya umelwe kukufika tanci?" Uphendule ke uYesu wathi kubo, "Okunene kufike uEliya tanci, abuye azimise zonke izinto. Ke ndithi kuni uEliya selefikile. Abamazanga basuka benza kuye konke abakuthandayo, kwangokunjalo uNyana womntu uza kuva ubunzima ngabo." Bandula ukuqonda abafundi ukuba ubethetha kubo ngaye uYohane uMbhaptizi. Ukuphiliswa konesathuthwane. Bakubona ukuba bafikile esihloleni, kweza kuye umntu esiwa ngamadolo phambi kwakhe, esithi, "Nkosi, menzele inceba unyana wam, ngokuba unesathuthwane, esiva ubunzima obukhulu, kuba esiwa futhi emlilweni nasemanzini futhi. Ndithe ndamzisa kubafundi bakho, ababenako ukumphilisa." Waphendula ke uYesu wathi, "Sizukulwana ndini singakholwayo sigwenxa, kodwa kube nini na ndinani? Kodwa kube nini na ndininyamezele? Mziseni kum apha." Waza uYesu wayikhalimela, yaphuma kuye idimoni, waphiliswa umntwana kwangelo lixa. Bandula beza abafundi kuYesu bebodwa, bathi, "Bekungani na ukuba singabi nako ukuyikhupha thina?" Wathi ke uYesu kubo, "Bekungenxa yokungakholwa kwenu, kuba inene ndithi kuni, beningathi ninokholo olunjengokhozo lwemostadi, nithi kule ntaba, suka apha uye phaya, isuke, kungabikho nto iya kuninqabela. Olu ke lona uhlobo aluphumi kungengako ukuthandaza nokuzila ukudla." UYesu okwesibini uxelwa ngaphambili ukufa kwakhe. Ke kaloku bakubona ukuba bahleli kwelaseGalili, wathi uYesu kubo, "Unyana womntu uza kunikelwa ezandleni zabantu. Baya kumbulala, athi ngomhla wesithathu avuke." Baba buhlungu kakhulu. UYesu ukhupha irhafu yetempile. Ke bakubona ukuba bafikile eKapenawum, kweza uPetros abo bamkela imali yetempile. Bathi, "Umfundisi wenu akayirholi na imali yetempile?" Athi, "Ewe, uyayirhola." Akungena endlwini, uYesu wamphangela esithi, "Uthini na wena, Simoni? Ookumkani behlabathi bamkela kubaphi na irhafu nomnikelo? Koonyana babo, kwabasemzini, kusini na?" Athi uPetros kuye, "Kwabasemzini." Wathi uYesu kuye,
bakhululekile ngoko ke bona oonyana. Kodwa ukuze singakhubekisi, hamba uye elwandle uphose umlobothi wakho, uthabathe loo ntlanzi ithe yavela tanci. Wothi wakuyinqika umlomo wayo ufumane ishekele, thabatha yona leyo ubanike, usenzelelela mna nawe.